Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhle Dolwana. Mhm. So, njengoba nazi ukuthi ndithe ndizo-expose izinto, ndizozi-expose ke. I am here to expose the kingdom of darkness. And ndifuna ukuxelela uba izinto ezininzi endithetha ngazo ayizo zinto endizive zithethwa ngabantu. Zizinto endazibona. You understand? There's a lot of manipulation from from the underwater spirits. You understand? Luckily, owami uThixo wanginqanda ndaze ndangahambi ndazange ndade ndimane ndihamba abantu. Yonke laa nto endiyithetha ngayo yinto uThixo andiboniseni ukuthi jonga apha kwenziwa kanje, this is manipulation, naku indlela benza ngayo. Nami they tried to manipulate me. Kwatsho ukuthi owami uThixo mkhulu. Mamela ke silonqo. Ndifuna ukuthetha nawe namhlanje oxelelwe ukuthi wena uhamba nento yasemanzini. Bathi wena umthetho lo wakho sesikubonile ukuthi uhamba nento yaphansi kwamanzi. Kungoku nje andithetha nawe wena ubhizi uhlanganisa imali, uhlanganisa into ezithile, ufuna ukuhamba uyothwasa ngoba kuthiwe wena uhamba nani nento yaphansi kwamanzi. It's a lie. It's a lie. Ithi ndikubekela isitori silonqe, ithi ndikuchazele kwenzela uba uthi uqhubeke uyoyenza lento ubusazi okokubana uchazelwe. Mamela ndikubekele izinto ezihlala pha phansi kwamanzi. Phansi kwamanzi kuhlala i-Queen of the Coast. Phansi kwamanzi kuhlala ama-shape-shifting serpents. Phansi kwamanzi kuhlala i-dragon. Phansi kwamanzi uhlala u-Leviathan. Uyandiva ukuthi apho ndihamba khona? No, phansi kwamanzi siyahlala i-spirit of venom. Phansi kwamanzi kuhlala imari, zonke ezinto endizibizile, it's a part of marine spirit. If you don't believe me ukuthi all of these things zisebenza izinto demonic spiritual, go and read from the book of Revelation 12. And it, yes. So ezinto zizakwenza kanjani? Yes. Asiqaleni up. Ezinto zizakwenza kanjani ukuthi zizofikelela kuwe? Kwenzele wena uzozamkela. Ngezizathu zokuba wena ucinga okokubana ezinto zize kufanele zikulawulile ngesipho sakho ukuze lapha abantu. Ezinto zimane zifika kuwe spiritual. Zifika ngephupho. Zifika uhlele izinto. Because mna ndandiyibona ndihleli. Xa wami uThixo strong. Wami uThixo strong. Ezinto endithetha ngazo ndizi-expose andizisabi ke. Yes, no, ningamangala. Andizisabi. So, ezinto ziyafika kule. Mani uphupha phansi kwamanzi uhleli nenkunzi malanga enyoka. Uphupha inkanyamba. Uphupha uphupha nje inyoka ezinkulu, uphupha inyoka ezinkulu. Mamela ke. Nazi enye into ezikutrikha ngayo. Once waqala waphupha ezanyoka, there's no way ungaguli. Yes, fanele ugulile kwenzela uba kuthiwe hayi ambothwasa. Fanele ugulile. So zenza ngabomu ukuthi zigulise zona. Exesha uziphupha uzibona zibeka i-curse phezu kwempilo yakho, i-curse ye-sickness. Because as spirits, they can speak. Yandaba? They can speak. So xa umane uziphupha zimane zibeka i-curse. It's either zizokuphelelisa ngomsebenzi. It's either zobeka i-curse ye-sickness. It's either zobeka i-curse yokuba kungatshali. Anything eziyaziyo ukuthi izawukwenza okokubana upanic elifeni, zizoyibeka la curse imanifeste bese kuthiwa hayi kufuneke uthwasile, kufuneke uzamkele ukuze into zakho zivuleke. That's a trap.
And if you haven't watched my previous video, please watch it. Uzobona ukuthi ezinto zenza kanjani. I understand. So, enye into zibuze lo mbuzo, ezinto zikubona kanjani ukuthi une-gift, because i-gift awuyifumani kwezinto. Yes. I-gift awuyifumani kogogo nomkhulu nina nitsho. I-gift uzalwa nayo. Ithi incwadi yendumiso 139, ne? 139, yes. Ithi, my bones were formed carefully together from my mother's womb. Ithi, he knew me before I was even conceived. Okuthi ukuthi exesha kubumba uThixo uyayithetha le blessing yesisipho phezu kwempilo yakho. Akakukhethanga sona 18 ukuthi hamba ushumayela. Ukhethwe usasesiswini. Phofu ukhethe exesha sakubumba. Uyandiva ukuthi ngithini? So ziyafika izinto, zifike zifuna ukumanipulate le gift oyinika nguThixo, zifuna ukuyisebenzisa ngalendlela eziyisebenzisa ngayo engcolileyo. Yes. Injani? Andithi aba bathwasile baziyeza lokulapha, baziyeza lokubulala. Ucimba uThixo uvumelana nobo bubhanxa. Andithi njengoba umoshe impilo yomntana womntu wena uye kwabantu aba bathi hayi thina sineziphiwo sizifumene kogogo nomkhulu, bexoka, bemanipulatiwe. Okay, andikhwapha. Andikhwapha dilapha. So umbuzo wakho uzazibuza uba ezinto zinibona kanjani ukuthi ndinalesipho, sezifika zifuna ukunimanipulate nisebenzele zona. Guys, kunalento abayisebenzisa kuthiwa i-monitoring spirit. Uyabona xa ukhulelwe ungumfazi and ungumfazi ongathandazi, zizomonitorisha umntwana wakho. That is why prayer is important, and accepting Jesus Christ is the way and truth and life. Yeah, that? Yes. Yes. So bambona umntwana esesiswini ukuthi lo mntwana wembathiswe amandla okuphilisa, lo mntwana wembathisa amandla okushumayela, lo mntwana kahle kahle ngumuntu okhethekileyo ohamba nelight engumangaliso. Zitsho zimbone ezi spirit, azalwe umntwana akhule, umntwana aqale nje mhlambe nabo 4 years, lapha abantwana beqala uqaphela khona amaphupho benabo 4 years. Aqala ukumane ephuphe phansi kwamanzi, aqala ukumane ephuphe inyoka ezinkulu, aqala ukumane. It's not like lonto iqale ngoko, lonto iqale esasesiswini. That is why kunalanto ekuthiwa umntwana wathwetshulwa esasesiswini. Andithethi ngokubethethulwa ngabathakathi, no, ndithetha ngokubethethulwa phansi kwamanzi. No, andithi yanibamba apho ndigijima khona. Yes. So aqala umntwana xa senafowezi kulapha ehlakanipha khona, hayi man ndiyiphuphile into enje, hayi man uyayiva ke ngoku uqala uthatha umntwana umhambise ke ngokwene ezinyangeni. Ave zikhohlakele inyanga. Umhambise ezinyangeni bheka from inyanga to one another, from le to another to zithi hayi lo mntwana lona uhamba nento zamanzi lona, lo mntwana nje fanele ethena 15 ethwase lo, ngoba ngeke abanye bathwasa bebancinci bebangaka, bheka bebancinci bafakwa gxishe kwi-kingdom of darkness. Apha ekuthwaseni umuntu ufundiswa amayeza angcolile, amayeza okulapha. Mntwana wakho uyomthwasisa mhlawumbe let me say una 8 years, right? Uyamthwasa lo mntwana sekekufundile ukuthakatha already, ukugqibile. Semanipulateile i-marine spirit igqibile. I-marine spirit isizathu sokuba ifuna ukusebenzisa thina abantu because we are strong. Nanzi into ethina esingazange sayiqaphela. uThixo senze saba strong physical and spiritually, yes, especially spiritual. Sozibathinta abantu abamnyama. No, sendithetha nje ngabantu abamnyama ba-strong kakhulu spiritual.
Cha sithatha izipho zethu sivumela yonke lemimoya ukuthi sisebenzise. Sithi hayi nangi yaphansi kwamanzi kuyathwaswa, hayi nangi yoko isithunywa sesithethe. There's no such. So, umuntu uzombuza uba why lento izofuna ukusebenzisa wena? Because ezi spirit is powerless. But zidinga wena so that zizoba powerful. Andithi yanibamba? Zi-powerless. But xa uzivumela uthi wena, okay, I will do this. Ziba powerful because umntu noba umuntu omnyama nomuntu omhlophe kodwa umntu uphiwa amandla nguThixo spiritual. So ziyazi ba xa sisebenzisa la mandla akho, number 1 zizothatha isoul yakho nespirit sakho. So it's like when unikele ngamandla waphiwa nguThixo, wanikela ngawo phaya kweza spirit zaphansi kwamanzi. So kulapho zithatha ntoni ke ngoku i-control. Why? Because wena you have given them authority. Ayikho indaba ekuthiwa uthwasele emanzini. Ayikho silongo. Ayikho mapapa. Eza spirit zimanipulator wena ngoba zisebenzisa kwa wena, sebenzisa amandla akho. Azinamandla nqaqa. Cha, into ezinengayo ziyathusela. Because uzophenika xa sowune sickness, uzophenika xa sowuphelelwa umtshato, uzophenika xa sokwenzeka ingozi, uzophenika xa kwenzeka izinto. But ingxaki yethu sinako kokubana singacingi sometimes. Uphenikela kubani? Ebantwini abamanipulathwa njengawe. Awuphenikeli kuThixo umbuzo uba Nkosi xa kunje kwenziwa njani. That is why ke lento lena ayigqibeli kuwe ke silongo. Njengoba uyinike i-authority, izothatha i-authority nakubantwaneni bakho, nakubazukulwana, nakwisizukulwana, which means to your entire generation. And xa sowungayenzi lento efuna uba mawuyenze, wangafumani deliverance, wangabreak ama-curses, wangenzi kwanto, wadedela igazi wena, this thing can destroy. Hey, lento izodestroya empilweni yakho. Izodestroya seluphila selungasaphili. It will destroy your generation. Inje kingdom of darkness. Khohlakele kabi. Khohlakele sis. If ubukela le video bekuthiwe hayi kufuna kunezinto ofanele uzenzile ngoba uhamba nento zamanzi ngoba hey kwathini yonke lonto leyo ayikho, vele uyeke ungayi, seek deliverance. Umuntu uzonibuza ukuthi hey ngoku isipho siphiwe nguThixo. Once wafumana i-deliverance, once wafumana i-deliverance, wamkela uYesu, uThixo uyakubonisa indlela yokusebenzisa isipho sakho. Zininzi izipho ezibhalwe eBhayibhelini uThixo kusebenzisa ngokwakhe. Niyayibona uba lento ingamanga, niyabona uba lento ibubuxoki. Athi umuntu hayi igift yami mina ndayiphiwa, abambali kuThixo xa sebefuna umamele lamanga abo. Igift yakho wayiphiwa nguThixo. He knew you before you were even conceived. And why don't you guys listen? Kuthi uhamba olanda izihlwele emanzini, uyozilanda zonke za demons, zonke uyozilanda uzibeka apha ekhaya. Kwenzekani ke xa sozilandile izihlwele emanzini wazibeka apha, izihlwele wazibeka apha eyadini? Yeyiphi into eyenzekayo kuwe ebantwana xa ungekabi nabantwana, kuwe nefamily yakho iphela? Kwenzekani? It's fine zoza no part 2, andifuna uthetha kakhulu. Enye into nditshilo ndathi ndizoyi-expose le kingdom.
Yes, I saw his spirit. I saw them. I saw. And I also saw them defeated. Now I am untouchable. Azikwazi nokusondela. Ndagqiba nokuphupha i-marine spirit. Ngiphila ubomi mna. I sleep peacefully. Ndivuke, ndithandaze, and plead the blood of Jesus Christ empilweni yam, nakwi-bloodline, nakwi-generation yam le ngekabikho, nakwi-family yam. I am free. Don't you want to be free? Don't you want to be free? It's fine, Zozano part 2. Ndikuxelela uba xa sekuthiwa mbolanda abantu, kuye kuthiwa mbolanda abantu bakho emanzini, okanye kuthiwa mbolanda izihlwele, ndikuxelela uba kuzawukwenzekani eyadini. Ndenzela uba uthi uya phayana ubusazi okokubana uzitsalela amanzi ngomsele okanye uzithezele olinenkuni. Please don't forget to like, comment and subscribe, and also share.